Du, tööv mal even. Nix för ungoot. Man weer dat nich graad disse Enno Semmerich? Menno Emmerich? Mennerich? Na ja, wenn mien Fro mitkriggt, dat ik den sehn heff, denn dreiht se dör. Se sünd ok von't Fernsehn, heff ik recht? Meent Se, ik kunn villicht en Autogramm? Ja, mien Fro hett mi blots heiraadt, wiel se meent, ik seh em irgendwie, na ja, is ok egal. Pupsi? Pupsi? Ogenblick. Wat hebbt Se denn? Bün ik, oh, ja, nee, dat kann nich sien. Oder hebbt wi Mööt op'n Kopp? Ja, de Meester fehrt ja jümmer so knapp över'n Kopp, ne? Ja, ik weer graad an't Werk. Also, ach ja, mien Fründ Hupsi, also de heet egentlich Hubert, ne? Also Hupsi liggt baven in de Kist för Rettungswesten un kummt dor nich mehr rut. Nu hett he mi ut düsse Kist mit'n Handy anropen un meent nu, ik warr op Deck jede Kist opmaken, üm natokieken, in welke he steckt. He is en prima Fründ, man kannst em eenfach nich alleen laten. Ogenblick. Hupsi? Hupsi, wo weren wi? Wat? Nee. Nee, dor bruukst nich to söken. Mensch, dor is keen Licht binnen. Mensch, woto ok? Dat Ding is doch nich to'n Övernachten. He weet noch nich mal, op welke Deck dat weer. Ja, typisch Hupsi. Also, ik seh dor swatt. Jüst so as Hupsi in sien Kist. Hupsi? Nee, ik heff nich opleggt. Hupsi, hallo? Hallo? Ah, keen Nett mehr. Dass er's ist. Den hat der Himmel erbrochen. Gerda, kiek in Fraag. Ja, es muss andere Lösungsmittel geben, wobei ich zurzeit keine andere Lösung sehe. Wat is denn? Stöör ik? Weet Se wat? Is nich so wichtig. Wat? Ha, al so laat? Ik bitte.